Kajing puli na kitab baningkong Samuel kalenong kabakhan riu gadgot kabaningkong hadu bakhat lai. Utrayo laong Samuel sa kanu pindang le smusi na marusol. Habapyo i bangalakan caj yau na kabalong siem halor ke Israel pendab yala kareng da kaumpanyang bat kileng ngan pa sepi syau jesi unong Bethlehem namar ngalajin akabantah jonga hi yaus im na pedeng ki khun jong u Samuel pat ulaong kumnoken ngala banlej ladaw sol wi sngawi kata un penyam yenga tiu trau laong shim kawai ka masilut bat phi bat ong ngalawan man kenya hautrai nang taweru jise sha ka jingknya bat ngan sapen iya phi ayu phi dei banle bat phian sapen sle na kabanta jonga yauta ubangan ai kerteng hapi Samuel la le thek ya ka bau trau la hukum balawan sha Bethlehem itemen kisan jong kata kasnong pilawan man kendu ayu da ka bakyu bat kilaong hatu piwan da ka jingsuk bat ulaong da ka jingsuk ngalawan man kenya trai tepen kentang yaladi bat yawan bat nga sha ka jingknya kum tau la pen kentang yu jisi badigi khun shenrang chongu bat lawe reki sha ka jingknya haba kilayawan ula pet yu Eliab bat ula perkhat da shisha ubala pen sle jong trai don hakmat jong u Henry utrai laong hau Samuel wat pet ya kadur kadar jong u lani ya ka jingjrong karnyeng jong u namar ngalakan caj yu na bau trai umpet kumba pet ubriu upet tang ya kadur kabas syabar Henry utrai upet ya kadok nut tiu jiseu lokhot yu abinab nabam bat ula penya yu khmat Samuel upat ula ong yu neru utrai syamjit nang tau jiseu ula pha ya yu syama Henry ula ong yu neru utrai syamjit kum tau jiseu ula pha henyeu ngut nakikan hon jong u baniat yakmat Samuel Henry Samuel laong hau jisi utrai syam lajit dikini hang tau Samuel laong yau jisi hatu borok ki khun jong pi kidon hang ni ti ula jubam dang sa so bakhadu Henry hakmi udang ablang kum tau Samuel laong hau jisi phakot ba unwan namar ngien omyeshong banbam hadu paun dawan hang ni teula phakot ya u bot la penrong ya u syapo uni ulalong basau kerang uladon ki khmat ki ba itanat bat ulalong ubabahabriu bat utrai ulaong yang pensle u namaru deuni kum tau Samuel ulashim ya kareng umpniang bot la pensle u hapdeng ki men jemu Wadu mensiam jong utrai lahir kerhai halor David. Nadu kata kesni. Hadian katau Samuel ulayang berwalid syarama. Keketian jong utrai. Kasamba Prabu kendai. Alasyam yu syakri jong au David. Melakren ha kajing yu ipau. Ha kibaku jong me melaong. Ngalapan pong ya kapan seniat hau klawan. Ngalakan tiu na miuta ubalajit na kipai ba. Nyala syam yu syakri jonga udabin. Ngala syam yu syakri jonga udabin. Bada kompanyang bakut jonga ngalapan sle u. Kakti jonga kan yesa badu. Bad kak sangkti jonga kan penklan u. Ngala syam yu syakri jonga udabin. Unsa perta syanga melong ukpa jonga ublei jonga mau siang kacing penim jonga ngapat
ngan sepelong khun prang sngi jonga bakrau tam nagis haga perthai ngala syamiu syakri jonga udaben gajing puli naga gospel bakhot kat kum Markus kalenong kebaar kat khat kebaar pula hidup arpu pra hakawai kasngi sabat utrai wiya langba kileng khakeu bat kat ba kidang ya jisran jung kilas dang man khaj ikiterjup keu gamta ki parisi kila ong hu hapet balai kile ekaba ombet hakasaban diu jisul ong haki phempat jupli ayu dabet ulale haba ula don kam jing bam bat ula tangan mau bat kita ki bladon lang bat u kumno ularong hakaying blay menba u abiathar ulalong uleng do rang ba bat ula bam yo kupu pen i bala terwa hu blay yaw ba ombet manu ban bam lai chang kileng do bat ula airu hakita ki baladon lang bat ula penbut ya kasabat labu na kabencau briu om yo briu na kabenta kasabat kum tau khun briu ula long kenrat wat e kasabat ru ke gospel jong utrai